Me da mucho gusto su visita al canal nuevamente en Ordanitos Varios. Bien, en un tutorial anterior pudimos desarmar este motor, pudimos armarlo, prenderlo, quedó muy bien. Pero resulta que este aparatico vimos que estaba medio falloso y vamos a desarmarlo porque no trabaja bien. En aquella oportunidad uno le daba, encendía el motor y apagaba, pero él no estaba regulando, estaba como un switch, pero llegó un momento en que ya no estaba funcionando. Vamos a probarlo. Excelentemente, mire que ya ni prende, tiene una falla ahí y el motor no enciende. Vamos a desarmarlo. Bastante grande este tornillo, véalo por allí, y se saca aquí. Parece que tiene unos ganchitos aquí. Bien, aquí tenemos esta otra pieza. Vemos el mecanismo. El mecanismo pega aquí. Aprieta acá. Vamos a sacar esta pieza. Sacamos esta también. En sí lo que hace el trabajo es empata. El switcheo lo hace entre este cable. La corriente viene por aquí. Con esta laminita conecta con esto aquí. No sé qué pieza será esta. No sé si es carbón, una especie de grafito, no sé. Y después debe ser que tiene la lainita y sale aquí. Dependiendo de cuánto uno lo apriete, hace la continuidad. Vamos a sacar. Vamos también a marcar la pieza, aunque se ve que los si la pongo al revés no va a poder por el cable, pero por si acaso igual vamos a marcarla. Vamos a hacer que coincida esta flechita con esta otra flechita, por si acaso, a menos que tenga esa memoria de esos genios que tienen una memoria fotográfica. Y trabajamos siempre sin la corriente puesta. Bien, entra. Ahora así. Se desarmó todo esto. Está muy viejo. Bueno. Ok. Y practicamos cómo quedó armado. Iría así, dos tornillitos. Vamos a ver si puedo desoldar esto, aunque no creo que no hace falta. Bien, esta puntita viene. Vamos a sacar este cable también. Este cable no, este tornillo. Wow, como que está duro. Ok. Estas son puras lainitas. Estas son puras lainitas, me parece. Y esas son las que hacen la continuidad. No sé de qué material será esto. No sé si era grafito, carbón. Bien, esto es la que hace la continuidad.
entonces a medida que uno va apretando la hace más contacto y pasa la corriente. Por ahorita vamos a hacer otra cosita. Para asegurarnos que el problema no es ahí sino en el cable, vamos a hacer lo siguiente. Ahorita debería simplemente encender y apagar, o sea, cuando enchufe esto. Ok, entonces lo que voy a hacer ahorita es lo siguiente. Voy a agarrar cada una de estas piecitas y voy a agarrar un trapito. Agarro este trapito, está seco, lo pongo ahí, la echo hacia atrás y ya. La volteo, así de sencillo. Una, la volteo, le doy. Eso es todo. Estas están rotas y esta otra vamos a limpiarla aquí. Esto es como grafito, no sé, lo que usan los carbones. Material conductor pero con cierta resistencia. Vamos a armar de nuevo. No me acuerdo si va por aquí o va por aquí. Creo que va por aquí. Y vamos metiendo una por una. Vamos a ver cómo hacemos acá. Vamos metiendo una por una. De otra manera es, la tiro y veo que me aseguro que quede después acostadita y ya, como más rápido. Sí, porque de la otra forma como que es un poquito más difícil. Siempre, bueno, hay que buscar la manera de hacer algo y cambiando para ver si podemos hacerlo un poquito mejor o más fácil. No encasillarnos siempre haciendo algo igual. Hay que variar. Bueno, y algo aquí que me he dado cuenta que, bien, aparentemente el problema que tiene esto es que quizás alguien lo desarmó por aquí. Pero como ustedes ven, aquí hacen falta piezas. Aquí están rotas como 1, 3, 4 están rotas. Y esas 4 no llegan a este espacio. Quiere decir que el problema que tenía esta pieza es que alguien lo desarmó y le faltan piecitas de estas. Y si no hacen contacto, no apretan, no hace el puente para pasar la corriente ni la continuidad. Por lo tanto voy a tener que rellenar esto con algo. Mire todo lo que falta para que haga el contacto toda esa lainita una con otra. Entonces voy a rellenar. Por aquí conseguí este carbón, que es más o menos el mismo material, hace lo mismo, crea cierta continuidad. Lo ponemos ahí acostado. Ahí todavía hace falta un poco, porque recuerden que esto debe cerrar el circuito. Cuando yo le meto esta piecita aquí de este lado, va a empujar, va a apretar y debe hacer contacto aquí, debe quedar aquí. Cuando yo apriete, bueno, mientras más pegado pasa más la corriente, pero por más que aquí está en el tope apretando, empuja hacia acá, aquí debería hacer contacto con la plancha que va aquí. No va a hacer contacto porque todavía le falta. Quiere decir que debo ponerle, y si consigo otro carbón de eso a esta tapita para cerrar el circuito. Entra por allá, por la punta, y sale por aquí. Entonces tengo que ponerle otro rellenito ahí, cosa que tengo espacio aquí para apretar. Aquí conseguí esta piecita que es de ticino, pero como ya no lo estoy usando, está por ahí. Vamos a ver si la puedo utilizar aquí para rellenar esto. Aunque está ahí en la puntica, casi no debería quedar, más o menos así, con espacio para uno poder apretar. Aquí todavía le falta agregar otro suplemento. Voy a tener que poner este mismo carbón, así, para que tenga yo espacio aquí para jugar.
voy a hacer una cosa, este me va a quedar muy grande. Voy a hacer una cosa, voy a picar este por la mitad y lo meto allí, porque así es como se pasa un poquito. Vamos por la mitad, fijamos bien que nos quede el cachito, quedaría más o menos así, y tratamos de nuevo aquí un relleno, quedaría aquí así. Bueno, apretaría este pedacito aquí. Bueno, vamos a dejarlo así. Bueno, con esto creo que está bien. Bueno, sí. Vamos de nuevo. Se salió esto. Bueno, que lo que pongamos debe ser chato, porque si es puyudo puede romper las bichitas estas y perdemos el trabajo. Un huequito iría ahí, así. Aprieta mucho. Tengo que meterle una arandelita ahí o algo, porque me falta. Voy a agarrar la otra de esta que me quedó, no tengo espacio, pero sí lo voy a raspar bastante para que quede un poquitico ahí exacto. Vamos a hacerlo. Tengo esta, son como de cobre, no sé, de bronce, y son exactamente, o rellenan bien el espacio que me hace falta, para que al apretar aquí de metálica metemos aquí, metemos este tornillo. Ahora este va por aquí, pero antes lleva esta y este. Hace contacto aquí atrás. Vamos a limpiar aquí. Vamos a limpiar el contacto de aquí atrás. Entonces esto iría así. Metemos este, porque no, vamos más bien a meterle este también, ese relleno. Metemos esto, después metemos esto así. Con los tornillos él debería hacer el trabajito así. Aquí pisa el pedal, cuando lo pisamos aprieta esta pieza que está aquí, aprieta todas las arandelitas esta de no sé de qué material es, y entonces de grafito o algo, no sé, y entonces aprieta aquí. Bueno, vamos a probar. Ponemos así en el aire, ¿ya? Metemos el motorcito, metemos corriente y probamos. ¿Ve cómo hace chispa ahí? Está perfecto, está trabajando perfecto. Miren que aquí está esto, uno lo aprieta poquito, entonces él va también regulando la velocidad. Bien, está quedando perfecto. Le saqué un
separador de esto porque quedaba muy sobresalía mucho. Entonces no es necesario que sobresalga tanto. Voy a apretar aquí el pedal, aquí, para terminar de armar la pedalera. Para comprobar la pedalera que quedó bien, regula, podemos percibirlo con un volvillo, 110 voltios. De todas maneras, esta pedalera no trabaja con mucho amperaje. Está calculado ahí para que trabaje con un motorcito de eso que consume poco, no sé, como 1 amperio. Y vamos a meterlo en donde iría el motor. Creo que es ahí. Enchufamos. Vamos a ver cómo prende el bombillo. Es como regula. Más. La piecita esta que va aquí. Luego le metemos esta pieza que ya tiene la marca. Aquí así. Y luego meteremos esta. Así. Vamos a enchufarla a ver cómo trabaja. Aunque aquí se metió y no debería todavía porque falta meterle el cablecito de aquí. Pero igual podemos probar. Y vamos probando aquí. ¿Ven? Bueno, el último detalle es que hay que cuadrar que cuando esto quede aquí apagado, no quede, que graduarlo de tal manera que no quede conectado aunque sea un poquitico de corriente, porque entonces el motor, y usted se da cuenta porque cuando usted lo suelta aquí, siente que está pasando un poquito de corriente. Eso va a hacer que se caliente el motor. Así que cuadrarlo aquí de tal manera que quede completamente apagado cuando está así levantado. Ya después, bueno, si ahí podría regular, porque esto va apretando aquí. Hasta aquí el tutorial. Suscríbanse, así yo podré subir más videos, y compártanlo. Nos vemos, chao.